Halo guys, ini anggota baru PAUD, ini masih PAUD. Tapi sulit sekali untuk diloloh ya teman-teman. Karena dia sudah bisa makan sendiri. Burung apa iki jenenge? Parkit. Burung parkit lokal ini. Warnanya cantik sekali, warna biru. Perkenalkan, namaku Jimmy teman-teman. Tolong di subscribe ya, sama di like video aku. Oke, celingak. Cari apa? Aku mau pergi. Tapi belum bisa terbang. Woi.